Hoy te traigo un parque escondido entre bosques con vistas a la sierra y a menos de una hora de Madrid. Guárdatelo porque creo que te va a encantar. Cruzas este puente y de repente aparece todo esto. Un parque con 2 piscinas naturales, un río, puentes de piedra, parrillas para hacer barbacoa y rincones que parecen sacados de un cuento. Lo difícil aquí no es venir, es conseguir irte pronto, porque además de las piscinas hay un merendero enorme, un chiringuito con bocatas gigantes súper baratos y muchísimo espacio para desconectar. Te dejo más info abajo. My way.